Et voilà, c'est là où je suis putain en ce moment. Dans un coin perdu à Strasbourg. C'est sympa le coin, hein. Ça donne envie d'y habiter d'ailleurs. Tiens, ce sera mon... Je sais pas, j'ai pas d'idée. Mais en tout cas, ce que je vois, c'est... Là, c'est la tombe des pauvres. Et là, c'est des riches. Wesh. C'est quoi le problème, putain? Bon, c'est la vidéo la plus courte du monde. Riche, pauvre. Salut et à bientôt.